তে টাকা কি লেগে রাখছেন? টাকা কি লেগে রাখছেন? টাকা কি লেগে রাখছেন? তার চেহারা দেখিও নি? এই নি, yang pusala. চেহারা দেখে সামনে এমন করছে। চেহারা দেখে সামনে নি, হ্যাঁ? এই, জল দা কই গেছে? জল দেখাও। তুই পুরুলে তুই। ও, তুই তুলে। এই জল দে না। না করছেন, না করছেন, আপনি তো তাই নিয়ে দেখিয়া। Rang na narwkha ni khane, bwswk narwkha? 20 টাকা narwkha. আপনি কলের জল দিয়া 20 টাকা, 20 টাকা রেখে লইছেন। আরে না, তাহলে তো টাকা রাখানোর কি দরকার আসলো? হ্যাঁ? কলের জল Jotono lamsoko haino hai ani kwtal video o. Hwnkhe norok nugwi mankha na thumbnail o tei title o chini khoroksa Tiprasa twi botol painani thangmani je wanjwi bosong ah jaga cha phalwi tongo, ah jaga bo twi botol painani thangmani hwnkhe bo twi ri rohorjak hwnkhe ba chwng je nogo twi nungya de chwng kolni twi khogwi nungo, chwng supply ni twi khogwi nungo, same bini dogan gana o ah jaga kol kaisa kaijak tongo, o kolni twi bai si bono twi phalwi ri hoka 20 rupees bai. Hwnkhe amo botol bo tam hinnai botol khe kuphur, bumthuk khe kwchak hai, mane bumthuk buini tong mili abo o bumthuk kwrwi o tei kaisa no thepai rimani, omo hai botol rok bai si tini twi phaljagwi tong, mane tamo chini Tiprasani mukhang nugwi de omo hai khe khai, tamo chono sak nangya wngwi de khai, thanai salo bo koyek din salo bisi si dukya kho Nandanagar o chini Tiprasa, Tiprajwk tei Tiprasa ah jaga mui kuthung thai kuthung phalwi tongmani ah jaga bo khoroksa wanjwi bosong phaiwi hur hur bo si bisi laijak ah jaga, mane norok video o nugwi mankha na bo si bisi laijak, hinkhe same miyani salo bo twi painani thangthani twi si olko rokom phalwi rijak na, mane o twi phachi phalnani ya, bono aro to cha dogan si, o cha nungbai yak rok sunani eba twi rok nungnani, omo hai rok no si bo tini phalwi ririo. Hwnkhe ah jaga khoroksa chini Tiprajwk bo thangwi video rok chagwi, mane teisa o malik bai sala laiwi, "Nwng tamni omo hai khe duplicate twi phal? Nini o ba yak rok sujaknai, omo sujaknai se bwle, nwng tamni bagwi duplicate phal?" hinwi o teisa chini Tiprajwk rok thangwi o painai no je o chini Tiprasa no teisa rang phirogwi malik ma rikha. Omo hai condition chwng tabuk bo choli chwngo, chwng tabuk bo thokijagwi, chwng thokijagwi tongo, tabuk bo chwng jaga jaga thangkhai chwng siya biya hai kheno chwng thokijagwi tongo. Hwnkhe chwng sak nangjakya khai bo tongo, chini nijini ha o tongwi se chwng sak nangjakya khai tongo, hwnkhe chwng bahai khe chanai. Oboni bisingo ang sana muchungo jotono Agartala o eba je jaga phano thangkha khe kaham nai akoi paidi, tamni hwnkhe onek no duplicate bo phalwi mano eba twi dawi teisa o twi no no botol bui twi nungbai khe khibi kalangkha khe o botol no teisa phalwi mano. Mane ang tabuk je kaisa kok sana muchungo, botol paikha khe packeting kaisa tongdo, bumthuk gana o packeting kwrwi khe abo kaisa duplicate, amo bo twi teisa rimani si, mane twi dawi teisa fridge o dai tonmani omo hai rok tongo. Hwnkhe jotono sana muchungo nai akoi pailaidi, hwnkhe chini Tiprasa rok tabuk jotono chwng kok baksa chwng thansa tonglaina nangnai. Chini Tiprasa o dino bo satokjago, tini bo satokjakha, miyani salo satokjagwi mano, tei next salo bo satokjagwi mano. Oboni bagwi chwng phaidi kwrak khe majra nalainai omo hai je khainaino. Hwnkhe Nandanagar o je khoroksa wanjwi bo bo ah jaga omo khaimani, abo bo bono bo action najaknai hinwi sai mankha chwng. Tamo action najaknai abo tabuk phano sai mankha, action najak khai dati dati nongni bagwi update tongnai. Hambai joto video nai tongnai okra chakra cherai khonai ani sak baksa, hambai.